Bore da blant, Mrs Gatt sydd yma. Gobeithio bod chi'n iawn. Diolch am wrando blant. Hwyl fawr. Wel, bore da i chi. Dyma wasanaeth cyffroes iawn i chi bore yma. Dyma fi nôl yn Ysgol Gymraeg Brogwr yn y neuadd i ddarllen stori i chi ac i groesawu llawer ohonych chi nôl i'r ysgol bore yma. Dyma stori y Frân a'r jwg o un o chwedlau Aesop. Roedd y wlad i gyd yn sych grimp. Roedd hi ddim wedi bwrw glaw ers wythnosau lawer, ac roedd yr adar a'r anifeiliaid i gyd wedi dioddef yn ofnadwy. Roedd hi bron yn amhosib dod o hyd i'r diferyn lleiaf o ddŵr hyd yn oed. Ond gan fod y Frân yn aderyn mor glyfar, roedd hi wastad yn llwyddo i ddod o hyd i ddigon o ddŵr i'w chadw ei hun yn fyw. Un bore, wrth hedfan dros bwthyn, sylwodd ar hen jwg yn yr ardd. Gwyddai fod jygiau'n aml yn cael ei defnyddio i ddal dŵr, ac wrth iddi hedfan i lawr, gallai aroglu'r dŵr y tu mewn i'r jwg. Glaniodd ar y ddaear a hopian y nes, mwyn gweld yn well. Ac yn wir i chi, roedd yna rhywfaint o ddŵr yng ngwaelod y jwg. Dim llawer efallai, ond roedd y diferyn lleiaf yn well na dim dŵr o gwbl. Gwthiodd y Frân ei phen i mewn i'r jwg, ond bod ei ffug yn hir, doedd hi ddim yn gallu cyrraedd y gwaelod. I'r Frân wthio a gwingo a straffaglu am amser, doedd dim byd yn tycio. Gwyddai fod yn rhaid iddi gael at dŵr, rhyw fodd neu gilydd.
Safodd wrth y jwg yn ceisio meddwl beth i'w wneud nesaf. Yn sydyn, sylwodd ar gerrig man yn gorwedd yn ymyl. Chafodd syniad ardderchog. Cododd y cerrig fesul un a'i gollwng i mewn i'r jwg. Gyda phob carreg a ddisgynnau i'r gwaelod, roedd y dŵr yn codi ychydig yn uwch, yn uwch ac yn uwch fyth, nes o'r diwedd roedd y jwg yn llawn dop. Nawr, gallai'r Frân yfed nes bod ei bol yn dyn. Hwre, meddyliodd wrth lwcio'r dŵr. Dyna Frân glyfar ydw i. A neges y stori yna yw, mae yna ffordd o wneud popeth, ond weithiau mae angen cynllunio yn ofalus. A reswm nes i ddewis y stori yna wythnos hon yw oherwydd rydyn ni yn yr ysgol wedi bod yn gweithio'n galed dros ben dros y bythefnos diwetha mwyn paratoi'r ysgol i'ch croesawu chi nôl. Mae cwbl o newidiadau wedi bod yn mynd ymlaen yma, cwbl o bethau wedi newid, ond ni nawr yn barod i'ch croesawu chi nôl. A ni wedi gweld, ni wedi dysgu, bod ffordd i wneud popeth. Ond mae angen cynllunio yn ofalus. So wrth i chi symud mlaen gyda'ch tasgau wrthos hon, bydd rai tasgau i wneud adre, bydd rai pethau bych chi'n wneud yn yr ysgol, mae angen cofio, mae ffordd i wneud popeth, ond mae angen cynllunio yn ofalus. A un peth arall i ddweud yw os nag ydych chi'n ddychwelyd i'r ysgol am y 2 wythnos nesaf yma, falle bod chi ddim digon iach i ddod mewn, falle bod rhywun adre a ddim digon iach i adael chi ddod i'r ysgol, neu falle bod amryw o resymau pam gallwch chi ddim dod nôl. Peidiwch â phoeni, rydyn ni yma i'ch cefnogi chi, rydyn ni yma i'ch helpu chi i lwyddo. Felly, mi fydd y gwaith yn parhau i gael ei roi lan ar hwb, a mi fydd yr athrawon dal yn gallu helpu mewn unrhyw ffordd, os bod e-bost o'r athrawon i ofyn cwestiynau, a bydd y tasgau a'r gweithgareddau ni'n wneud yn yr ysgol ar gael i chi fwynhau adref hefyd. Felly, dechrau newydd wythnos hon, a cofiwch, mae'n ffordd i wneud popeth, ond weithiau mae angen gweithio yn galed.